Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla siivoamme minun koulupöydän kuntoon tulevia opiskeluja varten. I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold. And we'll dream impossible. Possible. Chase, I will reach, I will fly until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes, takes a thousand lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold. And we'll dream impossible. Bottom to the top, we're sparking wildfires, never quit and never stop the rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wildfires, never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. Koulupöytä on siivottu ja nyt näette lopputuloksen. Tuossa on kaksi penaalia. Tuon muumin olen ostanut itse ja toisen sain lahjaksi. En vielä tiedä kumpaa käytän koulussa. Valo. Tuolla on värikynät ja lyijykynät. Tuohon tulee tärkeiden ihmisten valokuvia. Tuolla on vihkoja ja stikinoutteja. Sekä tuolla on tussit ja kuulakärkikynät ynnä muut sellaiset järjestelijä. Pöydältä uupuu vielä kirjoitusalusta, jonka täytyy vielä shoppailla. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään jälleen ensi videossa. Moi moi!